Zordi mardi, aster avek Lotover peye bankersek dan mardi osi. Bonswar bann fans ek kamarad Lotover. De tiraz dan enn semenn vedir de loportinite pou nou bann zwer refer oubien re-refer. Big Win mardi, 1 milion roupi minimum ki pe peye bankersek fami. Bon, nou large san tarde, se parti, bonn sans zot tou. Tiraz deroule sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie polis de zwe ek bann ofisiel Lototek. Enn tiraz dan mardi ek enn deziem tiraz dan vandredi, de sans pou kapav gagn Big Win avek Lotover. Boul pe melanze dan masinn, nou premie boul pou sorti dan de, trwa ti segonn, nou dekouver li ansam. Mo espere se ou nimero ki pe sorti, tia bon. Premie boul rantre, se nimero 12. Vandredi dernie, 17 zwer partaz Big Win 2 milion e sakenn gagn plis ki 117 000 roupi. Samem dir ou ek Lotover, tamam net. Deziem boul monte, zisteman, se nimero 2. Ki ou dir? Lotover, enn ti miz e ou kapav vinn milioner, oubien ou partaz Big Win e osi lazwa ek bann kamarad. Trwaziem nimero ki ti bizin zwe lor tiket zordi, se nimero, li monte ansam, nou get li ansam, zoli nimero, nimero 7. Big Win, 1 milion roupi, mem kan personn pa gagn set bon nimero, Lotover peye bankersek parski li partaze avek bann ki ena sis bon nimero. Katriem boul, se nimero 14. Enn ti konsey, kan ou zwe pou mardi, fini zwe pou vandredi osi avek tiraz miltip. Sinkiem boul monte, nimero 3. Mo rapel zot ki lekip Lototek pou prezan dan salon Rajasthan a Pailles apartir demin dan Swami Vivekananda. Ala siziem boul, bann kamarad, se nimero 8. Avek sis bon nimero, ena boukou parmi zot ki inpasian. Kapav ou tour zordi. Setiem boul monte, se nimero 9. Ala toule set bon nimero 292em tiraz lor lekran. Rezilta tiraz mardi 5 out an ord asandan: nimero 2, nimero 3, nimero 7, nimero 8, nimero 9, nimero 12 e nimero 14. Nou Big Win peye bankersek fer ankor 22 gran gagnan ki partaz Big Win. Peye bankersek 57 476 roupi sakenn, silvouple. Prosin randevou Lotover pou sa vandredi 8 out la, avek minimum 1 milion roupi Big Win garanti peye. Ciao, ciao, bonswar.